Güei, en Caxigalines de Naiara, toi nuna riega. Mirai pa acá qué prestosa. ¿Y el paisaxe? Nun me digáis que ye feu. Tamién toi arrodiá de castañes. ¿Y si vos digo que toi nuna riega, que toi arrodiá de castañales y que tamos en Payares? L'Amagüestu ye una celebración asturiana na que se comen castañes asaes acompañaes de sidra dulce, faciéndose xeneralmente nel mes de Payares y con gran tradición en tola contorna asturiana. Esta celebración ye mui antigua. Nun conocemos l'orixen d'ella, pero sí que vien de les tradiciones y de les folixes celtes, dientro les fiestes agraries. Según les vieyes creencies, la castaña yera un símbolu d'ánima de los difuntos. Ca castaña que se comía lliberaba un ánima. En otros munchos llugares, como Galicia, Cantabria, Zamora, Cataluña, celébrase el 1 de Payares, al mesmu tiempu que la folixa celta, el Samaín. Pues cogíamos colos oricios que vienen en ellos y echábamoslos en un montón en la cuerria. La cuerria yera un cercáu pequeñu, reondu, de piedra seca, d'un metru d'altu. En Bimenes tovía se pue topar dalguna, como na ruta Los Molinos. Y depués de tar allá los orizos toos, diben pa poder ablandar los orizos en la cuerria, llover per ellos. Podrá haber munches formes de comer castañes, pero de xuru que nenguna como esta.